Tunia hitobang phat kipa umtah eipeuva Pa Pathen thangvahna le vahchoina kahin pen ahi. Tulai COVID-19 natna jeh in, houbunga kikhop khoma Pathen thu a kimanchahna program umthei tahih jongle, tunia social media mangcha a Pathen thu a kitilkhou theina dinga hin gong toh lamkai, adeh deh a Convention, Kuki Baptist Convention Office langa lamkai ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Jeh chun tu phat in mun chom choma um Pathen thu ngailha dinga ana kigong ho jouse, social media, chuteng le ve a ngai ho jouse, Christa houbung mithengte ho, u le nao, nu le pate ho jouse, nabonchauvin kangailutna salam kahin peuvin ahi. Pathen thu a chomcha in akihoulim tah ding jeh uvin Pa henga taona chomcha nei u hitin, panpina thum u hite. Hallelujah, chungnungpen ka Pa thengtah ka Pathen, kakipah uve. Boina hahsatna jat chom chom in ei um kimvel u jongle, nathu hi Pakai atang deh pon, kitilkhou tona thei ding hitobang chanvo loupi tah nangman neimusah jeh un namin kathangvah in ahi. Nacha keima jong nangin phatthei neiboh a, hinkho damna neipeh a, tunia phat chomcha nathu hiche social media a kona seiphong thei dinga damna phat pha neipeh jeh in kakipah in ahi. Nathu hi nangin mangcha inlang, namite ho angai ho jouse dinga kitilkhouna itheina dingin, na Lhagao Theng thilbol theina le panpina ngei in thangvah tuthon Jesu Christa eihuhhingpu min nacha kataovin ahi. Amen. Sopite ho, tulai vannoi leiset boina COVID-19 natna jeh hin, kangaito in tunia ipi thu sei ding ham tia taona puma kagel laiyin, tulai idinmun ho kalungthim a hin akilang jingin, mi tamtah jong, mi tamtah in jong igel jing diu katahsan in ahi. Hinkho hi alamdang tan, kimanchahna jong alamdang tan ahi. Simlai ho school kai thei talouvin, jat chom chom in online ahilouleh jat chom chom mangcha in themjilna chu loikhat in anei jom nan, anei jom theilou jong aumin. Chuteng le natna jat chom chom, COVID-19 natna jeh hilouva, adang dang natna jeh, ama tahsa natna jeh a kijenna, lungna chimtah a kijenna jong um theilou. Hiche go chu hilouva, thina le manna toh insung mi ijat ham khat jong i um diu katahsan in, tulai i kikhumtup nau lockdown lhakhat ahung lhin toh kilhon in, lhakhat sunga i genthei i hahsatna ho i nungvetna ahile, thil tamtah mudoh thei in aum in ahi. Thina le manna toh ho jong, kingailu tah le homtho tah a kigalna le kivuina jong um thei behseh lou. Chuteng le, insung mi mun chom chom a kikhen tel a, kin chom chom nei a, khol le tol a che, damlou kijen ham, ahilouleh kin khoh dang dang jeh a khol le tol a che ho jong, aphat na in lam kile theilou, insung mi toh kikhen. Ahilouva ahile, niseh a nikho an neh kihol thu a, nikho tha kilo thu a, mi tamtah natong theilou a um phat na neh ding chah ding lungdong gam ta, sum le pai hahsatna jat chom chom i toh uvin ahi. Chukeu hilouvin frontline a um, damlou jen a pang nurse ho henlang doctor ho hijongle, chuteng le hospital staff ho, volunteer ho hijongle, police personnel ho, dan le thupeh tua pang ho hijongle, hiche ho jouse hinkho jong risang tah in aumin, lungdon tijat kichat, chuteng le lungkhamna dimset phat chun eiphauvin ahi. I khonung ding u jong ipi hung soh ding ham ti isei thei pouvin, tu kikah lah in chomcha khat Manipur gam a kilhakangna themkhat hung um jeng jongle, ichan gei ito ding u ham, ipi iphah ding u ham ti hi koiman isei thei pouvin ahi. Hiti hijeh chun mi tamtah hi kichat tijat lungdon lungkhamna, hinkho lam chom beh a kimang gam ta, houin jong kikai thei talou, Pathen thu a kimanchahna ho jong um thei talou, program ho jong atamjo hi kivohai ahilouva ahile, kivochon ti atamjo ahitan ahi. Hiti hijeh chun khatvei vei le kagel jin, Pathen hin eihet phah lou hitam. Pathen hi hoiya um hitam? Eiho Pathen hin ithohnau le ikhankho dingu hi ahetphah lou ham ti ngaito kom jong aum jin ahi. Ahinla sopite ho, hiti chu ahipoi, Pathen in thilsoh jouse hi ahai aumpon, ahetsoh kei ahin, ama hetlouva soh khatcha aumpon ahi. Thil jouse aman acontrol in ahi. Hiti chun tunin kangaito in chomcha ikihoulim khomna dinguvin, tulai idinmun uva hin nanga dinga Pathen chu itobang Pathen ham ti thupi mangcha in chomcha ana kitilkhou leu hen kanom in ahi. Hiche na dinga hin point thum itahlang nom uvin ahi. Akhatna hin, eiho Pathen chu eidamsah pau Pathen ahi ti itahlang nom uvin ahi. Exodus bung 15, chang 22 a patna chu isuhsim a ahile, Mosi in Israel mite Egypt gama kona ana puidoh chun Twipi San agalkaipi jouvin, ni thum sung gammang noiya ajot uvin, twi don ding amu pouvin, ni thum jouvin, twikhuh khat amuvin, adon un ahile, akhat jeh chun don thei ahitapon. Mipite hon Mosi koma kiphinna anei uvin, ipi kadon diu hitam ati lai jouvin, Mosi Pathen koma ataovin ahile, Pathen in molkang khat avetsah in, Mosi in jong hiche molkang chu twikhuh sunga alehlut in ahile, akholut in ahile, twi chu ahung twijin don thei ahung hitan ahi. Hiche jou chun Pathen in hiche lai mun mama chun ami Israel te kholchilna anei jin, chuteng le chondan asempeh in, aman hitin asei jin ahi. Nangman limgehcha Pakai na Pathen thusei nangai jing jing a, ama mitmu a adih jeng nabol a, chule athupeh jouse lungnun a nanei a, achondan jouse toh nanit sohkei a ahile, keiman Egypt mite chunga kalansah natna chengse chu khatna khatcha jong nachunga kalansah louhel ding ahi. Ijeh inem itile, keima hi nangma damsahpa Pakai kitipa chu kahije, atin ahi. Pathen thangvah in um hen. Pathen hi Israel mite, nam mite damsahpa Pathen keu ahipon, tunia nang le kei eidamsahpa Pathen jong ahi. Eiho Pathen hi tahsa damlou te dinga damna, lhagao damlou te dinga damna Pathen, lungthim natna neite dinga jong damna Pathen, damna chamkim hi eiho Pathen a aume ti hi imuvin ahi. Hijeh chun lungthim, Proverb bung 17 chang 22 na ahin, lungthim sung kipah thanoma um kiti hi damdoi phatah damna ahin, lunglhadah a kium vang le gul le chang jouse geplosah ahije, tin ahi. Lungthim damna hi tahsa damna jong ahi, ti hi imuvin ahi. Ahile lungthim damna le kipana, lungthim kipana hi hoilai a imu dingu ham tile ka inkote ho, Philippi bung 4 chang 4 na chun Paul in, nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit le vinge kipah thanom jing un atin ahi. Kipana hi tahsa damna ahin, hiche kipana chu hoiya hung kon ham ti ahile Pakai a kon ahi. Amun amol in kipana apopon, hiche Pakai a kon kipana hi thil hung soh le thil lhung hon apoh ahipon, itobang phat lai hijongle, dammo lai hihen lang, damthei lai hihen lang, gal lai hihen lang, COVID-19 natna ijat um hen lang, hiche chun eihin lhunkhum jeng ding hijongle, hiche natna chu nei jeng jongle hen, kipah tah a um theina ding chu, lungthim kipana chu hoiya kon ham ti ahile Jesu nei ho ahi. Pakai a kona kipana hiche chu inei dingu ahi. Hijeh a chu lungthim kipana hi tahsa damna ahi ti. Hiche lungthim kipana chu Pakai a kon ahi. Ahile Pakai a kona kipana iti imu thei diu ham ti tengle, Matthew bung 11 chang 28 na Jesu Christan, tonggimte le pohgihte kahenga hung un, keiman nangho cholngahsah unge, tin ahi. Ka inkote ho, mihemte hi ichonsetnauvin eisuhgenthei jiuva, eilunggimsah jiu ahi, alhangpi a sei dingin. Hijeh chun eingaijang diu le eingaidam diuvin eitem jing uva, Pathen midamsah, Pakai Jesu Christa Pa Pathen inei uvin ahi. Tunia lungthim pumpia ama kom ibel uva ahile, hiche kipana chamkim chu eiho a hiding ahi. Jeh a chu la bolpan, kipana tah lunggel a kanei hi, Jesun eipeh ahi, ati ahi. Lhagao dammona, tahsa dammona, lungthim natna, ijakai dammona jouse eisudam thei u. I Pau Pathen, Jehovah Rapha, damtheina eipe chamkim thei u Pa Pathen inei uvin ahi. Anina ahin, ingaichat eihetpeh a eipe ji Pathen ahi. Tulai idinmun uva eiho Pathen hi, ngaichat eihetpeh jinga eipe ji Pathen Jehovah Jireh Pathen ahi. Genesis bung 22 na chu isim a ahile, Abraham in ateh nunga anei achapa, Pathen in ana peh Isaac nga ama hou dingin thupeh ana nei in ahi. Hichea chun Abraham thupha louhelin achapa akipuiyin Moriah lhang lam ajon tan ahi. Lampia ache jing lai lhonin achapan, He pa, thinglom lah a um nan, gancha, Pathen a to ding gancha hoiba ham tia adoh lai chun Abraham in, Chapa, Pathen in aman hin kingaito nante, atin ahi. Ka inkote ho, Abraham tahsanna, Abraham Pathen a akipehna hin, Pathen in angaichat abolpeh in ahi, ti hi imu uvin ahi. Tunin nang le kei jong, tulai natna jeh a ikikulkhup u, natong theilou a i um u, sum le pai lo theilou a i um u, chuteng le hahsatna jat chom chom ito ho, chuho jouse ngaichat tamtah inei ho hi, Pathen koma thum jing jing hih jongleu hen, Pathen chu tahsanna neiya ibel uva, Jehovah Jireh Pathen in aman eingaitopeh ding ahi tia akom ibel uva ahile, lungkhamna ding aumpoi. Ajeh chu Philippi bung 4 chang 19 na a Paul in hitin asei kit in ahi. Ka Pathen in loupina in Christa a Jesu a ahao dungjuiyin nangaichat jouseu pekim nauvin ate, tin ahi. Christa Jesu a Pathen in ahaosatna a chu aman eivon uva, Pathen haosatna a chu ninglhinna le bulhinna inei dingu ahi, ti hi imu kit uvin ahi. Athumna ahin, Pathen chu lhagao ahi, ti imu uvin ahi. Eiho Pathen hi lhagao ahi. John, Gospel John bung 4 na chu isim a ahile, Samaria numeinu le Pakai Jesu kihoulimna saotah imu uvin ahi. Hichea hin, numeinu hin, Jesu Christa koma, kapu kapa teuvin hiche mol a Pathen ahou jiuvin, nanghon, mihon Pathen ahouna ding chu Jerusalem ahi natiuve, ati hin, Pakai Jesu Christan ipi a donbut nem ti ahile, numei neitahsan in, nanghon Pa chu nahouna dingu, hiche mol a jong hilou, Jerusalem a jong hilou, hitobang phat chu ahung lhung e. Pathen chu lhagao ahi, ahou tahbeh hon lhagao le thutah a ahou ding ahi. Ijeh inem itile, Pa chun chutobang ho bou chu ahou dinga ahol ahi, ati. Tulai in lockdown jeh in, kikulkhupna jeh in, mipi kitilkhom ding deilouna jeh in, ajeh chu natna kilah son louna dingin, lamkai ho, government ho, thunei vaibol hon, hitobang chun mipi kititna ahin khah tauvin ahile, houin a Pathen houkhomna mun ho jong ikhah tauvin, houin ikaikhom thei tapouvin ahi. Mi tamtah in hiche ilungnatpi diu jong katahsan in ahi. Mi tamtah in ilhahsampi diu jong kagingmo in ahi. Mi tamtah chun lamkai ho oimo jong ium dingu ahi. Ipi jeh a Pathen hou theilou jeh a, Pathen houna khah jeh a hiche hi init dingu ham tia kioimona jong um sausau ding katahsan in ahi. Sopi u le naote, Pathen thu a imu dungjuiyin, Pathen hi houin sung sehseh a um ahipoi ti hi. Ajeh chu ama lhagao ahin, mun jouse a um ahi. Chuteng le Pathen hou kiti hi houin sehseh a Pathen hou thei ahipoi. Hoilai mun hijongle, i in mun a jong, hoilai mun hijongle, Jesu Christa lhagao nei ho jouse chun, aumna jouse uva Pathen ahou thei u ahitai ti. Hiche laiya Samaria numeinu koma Jesu Christan aphon aseipeh hi, kichehtah in imu uvin ahile Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun Pa Pathen chu lhagao ahin, ahouten lhagao le thutah a ahou ding ahi. Hitobang ho bou chu Pa chun ahou dinga ahol ahi, ati ahile ivangpha uvin ahi. Lhahsamna in neipou hite, gunchu tah in Pathen hou u hitin, eima umna chehna Pathen hou u hite. Athupi pen chu Pa chu lhagao ahin, lhagao a hou ding ahi tile. Ama lhagao, Christa a penthahna nei hon, Christa lhagao inei tauvin, Christa lhagao nei ho jouse chun mun jouse a Pathen ahou thei ahitai ti ahi. Hijeh chun First Corinth bung 3na le bung 6na chu ivetna ahile, Pathen tahsan chate ho jouse chu Pathen houin theng ahitai ti chu imuvin ahi. Thuphondoh bung 21 chang 22na a John in Patmos twikol a mu aneina a chun Jerusalem thah amun, Jerusalem thah a chun houin aumpoi ti. Pathen le kelngoi nou chu amani tah chu houin ahi jenge tin Pathen thangvah in aume. Ka inkote ho tunin, eihon lhagao le thutah a Pathen hou phat ahitai. Christa lhagao inei pau chun Pathen chu dihtah a ihou theinau ahi. Building ahipoi, amun ahipoi, ahilou ahile kitilkhom, kiloikhom sehseh na mun chu Pathen houna mun ahitapoi ti hi avel a igeldoh kit uva, Pathen lhagao le thutah a hou dingin ikitem uvin ahi. Ajeh chu eiho Pathen hi lhagao ahi. Lhagao a thutah a hou ding ho bou chu aman ahol ahi ti. Hijeh chun tulai idinmun u, hahsatna dinmun a idin lai uvin, eiho Pathen hi eidamsah pau, ijakai a damna chamkim eipe thei pau pa Pathen ahi. Ingaichat jouse eihetpeh a, eipe jing pa pa Pathen ahi. Chuteng le lhagao Pathen ahin, mun jouse a ama lhagao nei hon lungna chimtah a ahou thei Pathen inei khah jeh uvin, Pathen loupina ipeuvin ahi. Athu iseidoh ho ibonchauva dingin Pa Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e. Amen.